is mis sé peic Faoláin agus tá ásairm bheith reis le rang eile ar an bhidildíobh. I ngámh be mí de gobar ar founder bheanam Fead an Iolair, nis tasnóimid leis an géad phrása, agus tasníonn an céad phrása leis an nóta D agus I, is sais réamh nótaí iad. Tell me sin a ríist. Dara frása. San taonta rascadín céad frása. Ach níl an DE ann an uairsa. Scríochnaíonn tú ar F géir. Deireadh céad chuid ná. So an céad chuid iomlán ná agus sin go dul isteach sa dara chuid, seinm iad D, E, F géir A. Tennne mí sin a ríist. San céad frás eile. San frás a bhí going sa chéad chuid. San taonta go dtíon B. San frás eile. Agus an deireadh céan eile sin géad chuid. So an dara chuid iomlán. Agus sinna go bheith Fead an Iolair. Thasúla go gur haithann sé libh agus ba mé ar ais chomh ríist le rang eile. Idir an dálainn, bígí a cleachta agus cíime ríisteh.